Ne ouie ket Lola e oa ganet ar skolioù Diwan eizh ha 30 vloaz zo. Lakaet oa bet Lola e Diwan gant he mammig evit ar brezhoneg, evit deskiñ meur a yezh. Ne ouie ket Lola e oa savet ar skol Diwan gentañ war intrudu kerent n'o doa ket c'hoant gwelout ur yezh o vervel hag o doa graet ar pezh oa bet e Kembre, e Kebek hag e Bro-Euskadi bloavezhioù zo. Ne c'helle ket gouzout e oa bet stourmoù kalet e Pariz, e Kemper, e Roazhon. Kannad an eur Laouenan, kannad an daolenn Mewen. Lila he deus goulennet e c'hell ober ur brezegenn war ar c'hras Indez. Ba ma zad 'noa lavaret ba e oa e Abu Dhabi hag 'noa goulennet din ba kavout. Plijout a ra ar skol da Lola. Kentelioù plijus, ur strollad mignoned hag ur bern tud o tont er c'hlas evit kanañ, skrivañ haïkoù, kontañ. Ne ouie ket Lola e oa ar pal lakaat anezho da gomz ur brezhoneg vev. Gwriziennet 'ba brezhoneg ar vro. Nag e oa ar c'hrouiñ un doare da c'houzout o barregezh er yezh studiet ganin. Klevout ar mor gant ur grogenn-vor, an avel o tont. Ha setu hon devezh, a lâr dijervijourien. Et da vizitañ ma bro. Penaos eme ar roue? Un den disoursi? Met se n'eo ket posupl. Ha mar get kap d'ober se e vo gwelet. Ha 'mo c'hoazh teir goulenn d'ober dezhañ. Dibabet oa bet Lola gant Nolwenn ha Gaedig evit konkouriñ e kan ar bobl Pondi. Ha choaz ur pezh mell wezenn hag e stoki warnañ brrr. N'eo ket sur e vo komzet brezhoneg gant Lola en dazont. Met evit ar poent emañ Lola o pinvidikaat he yezh, a zeiz da zeiz, o vevañ oberiantizoù arzel, oc'h adstagañ gant hengounioù ar brezhoneg, dre gomz, dre ar c'han, dre ar c'hontañ, gant plijadur. Bon alors cette journée les filles, vous avez pris quoi aujourd'hui? Non, moi j'ai pas, mais on a fait des petits haïkus. On a aussi appris une chanson, ça commence un tout petit peu, bah, on peut dire bah, comme ça. Trichiminer de Zandriek, Trichiminer de Zandriek, Trichiminer de Zandriek, Oa de Damazi. Tu sais pas très bien faire. Peseurt kanaouenn a blij deoc'h ar muiañ e-touez tout ar re ho peus desket gant Anne-Marie? Trichiminer. Trichiminer, TV? Ha dazont ar brezhoneg? Ha ma vefe sellet a-dost ouzh ar pezh a vez bevet gant ar vugale? Ma vefe goulennet o soñj diganto? Ha ma vefe meur a enklasker o kenderc'hel gant an hent kroget aes-la ha 30 zo evit adperc'hennañ ur yezh a oa tonket da vervel?